Yes man, murag kaila jud ko ani man. Kaila jud ko ani. Oy, Kay. Oy brother. Oy, Kay. Yes man, nagsugat na jud ming brother jud karon nga adlaw. Brad. Oh, Brad. Oh, Yeah. oh, Brad. Yes oh. man, karon nga adlaw man nagsugat to Oh. mig enerhiya ni brother no. Bless and love ug kiss and love. Yes man, Brad. Oh, Brad. Nga ka. Gikan ba ko ng hits og truck ba para makabot ko diri? Oh, ngano Yeah. kabalo day ka na nilakaw ko ron. Wala, kana nakita lang ako sa imong mga video. Naon sa man. Nga bago nimo si Beverly G. Sabi ko ana. Si Beverly Pasira daw G. kog pautog brother sa ingon sa akong mga fans mo. Ako tayo mabuhay na kung mauna lang perception. Bitaw Brad, basig sunod Brad, basig bakante ka ba mag-live daw sa Ateneo. Back on the street bigla like Back on the street, back on the Matrix. Like the Matrix Pwede ba? ra, pwede ra. Mag-live ta digto ba? Oo. Ha? Okay ra sa mga Okay Brad. ra gyapon no. Dira Yeah. gyapon ka nag-duty sa SM? Oh, SM yapon. Ah, okay. Sa Mayo. Pizza Hut. Mayo, Okay. mayo. Okay. Brad, kiss ang vlog. Kiss in love man. Kiss in love man, gugma sa mga tao. Ma-sister tani. Dili, gugma man eh. Gugma. Ah, ako na mo kiss. Oh, ni- ikaw rin mo kiss, oh. Yeah, kiss in love. Kiss and Salamat, love, brother. brother. Okay, nakabot mi ka. Yes, yes man. Kiss and love. Salamat brother. Yes man. Sa kapadulong ron kay. Jote na ko brad.